Y Asturies tien un tesoru. L'asturianu, llingua oficial. L'asturianu, llingua oficial. L'asturianu, llingua oficial. L'asturianu, llingua oficial. ¿Cuál ye, al so parecer, l'orixe de la llingua asturiana?